Anăn mông anei kâo kơ lŏm bi bang mĭt wa ayŏng adei plei pla anih ta čê kiăng ruă ruê hăng klei hdĭp. Yua ară anei mâo rĭm hruê kmei mâo pđŭng đĭ asăp pđŭng blŭ. Yua anăn ară anei ƀing knŭk kna kơ đảng cộng sản Việt Nam ñu mâo hil nač lu mta lu hdră ñu kiăng ngă hdră leh kiăng ñu plĕč hŏng klei pơhiăp leh kiăng ta pơhil pơnêč tơdruă kdăng ta pô. Yua anăn mĭt wa kơ klei anei tui kâo pô yơh, tui lu ayŏng adei ană plei pla ta ară anei ta kơ ƀuh pă lăn čar Việt Nam. Ñu mâo rŭng răng, ñu ĕp pơnêč ĕp hdră. Leh dơ̆ng hlei hmư̆ klei pơhing, leh dơ̆ng hlei hiu črang quay video ti ñu, ñu sơmă phak. Anăn ară anei rĭm hruê mông pă lăn čar Việt Nam dih mâo klei ngă sat kơ ayŏng adei plei pla ta pô. Mei kar kaĭ mei dôk anih ta anei rĭm hruê mông mơh mei tui duah tui mă klei ñu ngă sat. Brei arăng thâo ƀuh, brei arăng thâo krăn knŭk kna kơ đảng cộng sản ñu čŏng čơtŏng čơtlưh yơh. Yua anăn mĭt wa kơ klei anei ta ƀuh lu mĭt wa ayŏng adei ta. Tui hăng klei ruă ruê, hăng klei bruă krŭ, tui hăng klei ruă ruê, klei bi kdơ̆ng hăng ƀing phung roh ngă sat kơ ană kwar ta, ta ƀuh leh. Anăn anei đa lĕ tơña dơ̆ng hiam pă klei jing, hiam pă lĕ bruă knŭk kna anei ñu ngă kơ ta kăng ƀrư̆ hruê tăng jai, hiam pă lĕ arăng dôk mă bruă. Anăn anei mĭt wa, kâo pap ñe, klei kâo mei kiăng ruă ruê anăn lĕ brei diih thâo klă, ƀuh pơñen. Msĕ anăn anei. Akŏ ñu dôk pơhiăp hăng arăng. Tlôn ñu lĕ ku ñu prah čai yơh. Anăn ta thâo pơhmutu kơ bruă kơ đĭ čar. Pơhmutu bruă ih čăk taih ala kar kaĭ mơ̆n. Ala anei ih thâo leh, tơdah ih taih ñu ƀơ akŏ hiam pă, ku ñu prah čai, ñu thâo krăn kyâo, thâo krăn tơpŏng. Ƀiădah thâo krăn tơlŭ ptâo, ñu kơ prah čai yơh. Bruă kơ đĭ čar anei kar kaĭ ayŏng adei ah. Kăng jai ñu ngă sat kơ ih, kăng jai ñu čăm biêng kơ ih, leh mông anăn akŏ ñu arăng jai yơh. Mông anăn ñu ƀu thâo sang măng ôh. Ta anăm pơmĭn ôh, kăng arăng mă bruă ñu kăng ñu huĭ kơ ta mơh ôh, kăng ñu arăng mă bruă kơ ñu, ñu pơmĭn hlâo dơ̆ng ñu čơtlưh mơh. Anăn anei ñu ngă kơ ană čri bê ta. Lu mnêč lu hdră. Pơ ayŏng adei ta mă bruă knŭk kna Yuăn hiam pă, dah tui kơ klei ñu tơnap tap yơh. Tơ ih. Tơdah ñu pơđar, ñu pơdjai pô anei, ta ƀing ih ñu pơdjai. Tơdah ƀing ñu lĕ mă krư̆ kơ pô anei, ƀing ih mă krư̆, tơlơi anăn anei, čri dơ̆ng čri ta mơh ta ƀuh, tơlơi anei, Yuăn ñu ta ƀuh. Yuăn ñu ngă sat kơ ta lĕ, ñu sơđuă kơ mơ̆ng lăn čar ta, ñu ngă sat kơ čri bê ta. Yuăn anăn. Pơ ta ngă sat kơ dăng čri ta pô, mpă ta kiăng nao. Yua msĕ anăn ayŏng adei, tơlơi anei ană kwar ah. Lu mta kâo mâo tơlơi rngôt hnĭng. Kâo hmư̆ anăn mâo kwar ti ruê đa lu lĕ. Công an kơ Dak Lak ti yơh. Wăt kơ anih Gia Lai, wăt kơ anih Phú Yên. Anăn ñu tŭm ƀing công an hđăp anăn anăn ñu đa đĭ bruă, đa klei wê hu đa anăn kâo thâo soh ti ñu. Yua kơ lĕ kâo thâo lĕ. Lĕ kâo thâo lĕ yua ñu kâo mâo găn sang krư̆. Kâo mâo găn ñu mă taih. Kâo lu yơh. Yua anăn kâo thâo anăn ti ñu. Yua anăn. Wăt kơ plei kâo pô mâo mơh. Wăt plei kơ Čư̆ Sê, kơ huyện Čư̆ Pưh mâo mơh, kơ Dak Lak kâo mâo mơh. Yua anăn ayŏng adei ah. Anăn tơlơi anei mei kâo pơhiăp anei lĕ, ană kwar. Tơdah ƀing ih ngă công an. Ƀing ih thâo lăng kơ sang anôk plei pla tơ ih, anăm lăng tơ kơ prăk mah Yuăn tơ ôh. Yua dah tơ sa rai tơi. Ta ƀu thâo kiă tơ kơ Yuăn ôh. Yua dah ta lĕ ană Jrai, ană Đê, ană Bahnar. Yuăn lĕ bruă Yuăn. Yuăn ñu ngă sat kơ ta pô lĕ ñu kiăng mă lăn ala. Ñu kiăng kơ pơhnŏ kơ ană Jrai bê ta. Yua anăn anei mĭt wa. Yua anăn hruê tăm brei. Kâo mâo mă, jing hruê tăm brei lĕ, jing hruê kjuh. Kâo mâo ruă ruê mơh sa micro anei ñu ƀu đah ôh. Yua anăn kâo mâo lăm hĭ, leh dơ̆ng hruê anei lĕ kâo đĭ ruê klei. Tui kơ huyện Ia Grai. Plei Khop, mâo tơlơi tnap tap, ană Jrai bê ta, yua kơ lăn ala ngă. Yua anăn lăn ala ngă ti lĕ, anăn lĕ mơ̆ng hlâo ñu trŭn nao plư lăn ană Jrai bê ta hiam pĭ lĕ, brei ngă ksu. Lăn Jrai bê ta, mâo anăt ôh đa 2 héc, đa 3 héc, đa 4 héc, đa 5 héc yơh. Lăn, pla ktor dê, đa pla boh troh, lu mta mnơ̆ng nuă tơlơi hdĭp ană Jrai, bhiăn ană Jrai bê ta. Săm ƀing ñu nao hiam pă ñu ngă. Ñu lĕ ñu nao, ƀuh ñu lĕ ih ngă anei ƀu djăp ƀơ̆ng huă ôh. Kiăng mâo xóa đói giảm nghèo hiam pă lĕ, ih brei mei ngă lăn ih anei. Ih čŏng wĭt lăn ih anei, mei brei ih pla ksu. Ih ƀuh yơh, ñu ngă. Pjeh mei brei, phŭn mei brei, êa drao mei brei, leh prăk blan mei brei ih lăm sa blan 300. Tơ bruă ih ngă anăn. Leh ksu anăn tơ prŏng lĕ, mơi brei ih mơh kuah ksu anăn nai sĭ pơ nhà máy. Nhà máy anăn mơ̆n. Yua anăn neh. Mơi djru mtam kiăng ñu yua xóa đói nghèo. Pơ ană plei pla đa 2 héc, đa 3 héc, đa 1 héc lăn, đa 5 sào, 3 héc yơh. Pơ mơ̆ng tơ anăn lĕ, prăk ƀơ̆ng hmâo mơh, rĭm blan. Pơ lăn ksu, ksu hmâo mơh. Anăn ană plei pla tơña lah, hiưm pă lĕ, tlei ksu, ksu anăn ksu, ñu lĕ ksu nhà nước, săm lăn lăn ih. Tơdah tơ ƀi ih ƀu kiăng ôh, ksu anăn lĕ, ih anăn lĕ ƀai nhà nước hủy hĭ ksu anăn, ih pla kơ ta dê ih tơ mơh. Yua anăn ta hmư̆ ngă kơ tlei anei anăn, pih ta hlei lĕ ƀi lĕ su yơh, mơ̆ng tlei pơhiăp anăn ta tŭ yơh, ană mnuih ta. Yua pla lĕ ktơr, pla lĕ tiu, pla lĕ ksu hiưm pă, pla lĕ kphê hiưm pă. Pla lĕ kphê ih duh lăng kphê, phŭn ñu. Pruih rơ êa. Pơ ksu lĕ ñu brei bi jeh ñu mơh. Êa drao ñu mơh. Phŭn ñu mơh. Pơ prăk blan ƀơ̆ng mơh. Ta hŏk yơh. Yua anăn ană môn, ană kwar plei pla, ta ƀuh tlei mnêč, Yuăn ñu bi lĕ luh kơ ta pô. Anăn anei hrơi tăm dih anăn hmâo, ană plei pla kah Yuăn Ia Grai. Truh kơ anih Đa Kơ. Leh truh kơ anih Plei Khop, hmâo tlei tnap tap yua kơ lăn ala pơrjah. Pơ ksu anei lĕ, mơ̆ng anet ană čri pê ta yơh wê. Pơ truh prŏng, hiưm pă. Čri ta wê dơ̆ng mơh. Čri ta hmâo wê dơ̆ng tah mơ̆ng anăn ñu lĕ čri ta lĕ. Ƀu thâo kuah ksu ôh yua ôh hmâo hrăm hră. Ƀu hmâo học thức ôh. Pla ksu anăn sut đă hĭ gơ̆. Pơ mơ̆ng đưm đă rah hlâo ñu nao ngă ñu plư ñu hợp đồng hiưm 15 thŭn. Ñu hợp đồng anăn hiưm pă. Ñu lĕ mâo ƀing čiăng thâo hrăm hră thơ. Ñu ngă ksu hmâo ôh. Ngă pơpih plei yơh. Anăn ñu lĕ. Yua anăn tlei anei mĭt wa, ană kwar. Ñu mdêč mdar, ñu mplư kơ ană čri pê ta, ta rơwă arăng suôt mă. Anăn tlei anei mơi tui duah, tui dlăng, kơ bi păng, tlei hnêč hdră. Ră anei dơ̆ng ană plei pla ta kiăng mă kơ lĕ lăn. Ñu lĕ lăn, lăn nhà nước yơh. Ksu, ksu nhà nước, lăn, lăn nhà nước yơh. Pơ ană plei pla nao pơ xã, ăt găp ñu mơh. Nao pơ huyện găp ñu mơh, nao pơ tỉnh bi ñu mơh. Ih pă ih si kiện ñu, ih ƀu thâo kiện ôh. Yua anăn mĭt wa, tlei ta tlut hlŭng arăng anei lĕ, yua kơ ƀai păng bruă ta nao hŏng tlei pă đei. Mơi dôk anih ta hĭn mơi ƀuh đah đŏng kơ mă. Tơdah kâo dôk pă bi ih kar kaĭ mơh ayŏng adei plei pla. Anăn ră anei bi păng bruă arăng tơpul tŭ mă bruă, hdră knŭk kna kđang san anei lĕ ñu ƀơ̆ng lăn. Ñu mčŭp mčhur, ñu pơkah phung ayŏng adei plei pla tơpul. Ih lĕ kơ ñu, ñu lĕ ih chống đối. Ih ƀuah kơ ñu, ñu lĕ ih chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh yơh. Pơ ih nao puă kơ ñu pơ sang, ñu lĕ phá rối an ninh. Tơ anăn yơh. Ih ôh mâo tlei tui sa mta lĕ kŭt ôh ayŏng adei ană kwar. Anăn tlei anei bi păng bruă ta knŏng ta nao tlei kih kal. Mrô sa, ta nao tlei kih kal kơt, anăm mŭt tơpul kơ ñu ôh. Anăn anei arăng thâo mă bruă kơ ta. Tơdah ih mŭt tơpul ih lĕ kiăng mă lăn mă ih mŭt tơpul ñu hiưm pă thâo mă phat kđi lĕ tlei anei. Yua anăn mĭt wa kơ tlei anei mơi ruê anei lĕ, brei ih thâo hiưm klă, pô mô tô sa boh sang, sa boh sang mâo tlei pơjŭ. Ƀu kiăng nao hiăp tŏng, mâo yơh mnuih nao phat kđi. Tơdah mkuh sang lĕ, knŏng lăn ala đuč kiăng. Leh dih čơđao, anei ñu mŭt hrăm hŏng tơpul ñu kiă kriê mơh. Anei puă tlao hŏng ñu hŏk mơak ñu mơh. Pô hiưm, rah phat kđi lĕ. Yua anăn. Yua bi păng hdră kơ mơi ruă ruê anei, msĕ anăn brei ih thâo mưn ƀuh pơklă. Yua tlei mơi tui duah tui dlăng anei kâo rơmŭt pap ñai mă. Ƀu djŏ kâo pô, čô kâo pô, lu tơpul ană kwar ta. Dôk pơ čar Mi kar kaĭ mơh. Dôk hơmlŏng glĕ ană plei pla ta arăng dôk tui čuă. Hiưm pă lĕ lăn ala ta pô, mâo pơdê ta pô. Ta tơčŏk hia. Ta djai pơ tlê, djai pơ čư̆, đa djai mă bruă ngă hlŭn arăng Arab Saudi. Đa djai pơ Mi dih đa, đa djai Campuchia, đa djai pơ Thái Lan. Yua hgĕt? Yua kơ bruă knŭk kna kđang cộng sản yua tui čuă. Yua ƀing ñu sosel. Knŏng ta, ta ƀu thâo kơ lăn ala arăng ôh mĭt wa. Anăn mông anei rơkâo pap ñai hlâo pơčŭk mông pih mông leh, ayŏng adei ah, mông mnĭt mông kâo ruă ruê lu hloh dơ̆ng. Yua dah bruă anăn lu yơh ta ƀuh tlei truh. Anăn tui kâo pơtă mơ̆ng kiăng ih thâo răng.